Sports. Naglipas iti ayaw iti may sa Arambol dagiti players iti Charlotte Hornets ken Detroit Pistons. Napasamak ti Rambulan kalpasan nga ilipas ti Pistons iti siyam nga agsarod ang pangabak ti Hornets iti score 110-104. Nang rugi ti Rambol kalpasan ang dinanog ni Jalen Duren ni Musa Diabate iti Charlotte Hornets iti third quarter kalpasan iti may sa a hard foul ken kuana. Aginggan ang nakiraman iti subagmauno a players iti agsumbangir at tima. Iti napasamak na eject da Joren ken Diabate karaman da Isaiah Stewart iti Pistons ken Miles Bridges iti Hornets. Na-eject pa mismo ni Hornets head coach Charles Lee kalpasan ang nakiriri iti may sa referee kapo iti no call of foul iti fourth quarter. Aon pa iti nuar ti NBA iti anya manapanusa iti nasao nga insidente. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.